Not nice. Not nice. Hello, is mise Lauren, agus fàilte air ais dhan YouTube channel agam. An-diugh tha mi gu bhith a' dèanamh rudeigin beagan eadar-dhealaichte. Ma tha sibh a' coimhead air YouTube mar-thà, tha trend air a bhith a' dol mun cuairt le air, how, no, what's it? Get ready with me in my Rolls Royce, no ann an helicopter, no rudan eadar-dhealaichte mar sin. Agus an-diugh bha mise ag iarraidh feuchainn sin a dhèanamh, agus tha mise ann am van. Tha mi a' gluasad bho Dhùn Èideann gu Glaschu, so tha sinne, tha van againn airson a ghluasad an stuth againn an-diugh. So bha mi ag iarraidh feuchainn ri mo mhaiseadh-gnùis a dhèanamh anns a' van. So ma tha sibh ag iarraidh sin fhaicinn, yeah, fuirich còmhla rium. Hey, feeling good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed. Tha mi a' dol a dhèanamh mar as àbhaist, 's e na màilean agam, agus chan eil contact lenses agam an-diugh. Chan eil mirror mòr agam, so chì sinn ciamar a thèid e. Oh no. Tha mi a' cleachdadh Anastasia Beverly Hills pomade. Is an seo. So, seo na tha sinn ag obair leis an-dràsta. Not ideal. Not exactly great, but passable. Canna see. Creme a th' againn, dìreach mar as àbhaist. Tha mi a' dol a chleachdadh concealer agam, agus tha mi a' cleachdadh Revolution Atoderm C2, agus tha mi a' dol a cheartachadh, feuchainn ri ceartachadh na mearachdan agam. Oh no. Oh, oh. Chan eil, that would be so helpful. Oh my God. We've got a breakdown though, so you might be in luck. Oh well, that's a shame. Fingers crossed, ma-thà. Fingers crossed, ma-thà. Some breakdown. Right in the middle of the road. Oh no. Oh no. You need to stop in a lay-by, Jamie. Chan urrainn dhomh seo a cheartachadh gus am bi sinn beagan nas slaodaiche. So, tha mi a' dol a leum air adhart. Bloop. Tha mi a' dol, bloop, a dhèanamh creach. An-diugh tha mi a' cleachdadh Too Faced Born This Way anns an dath Snow, no Sneachd. So feadhainn eile airson an series ma-thà, faigh deiseil còmhla rium air CalMac. Faigh deiseil còmhla rium air an CityLink. Faigh deiseil còmhla rium air North End Circular. Uaig gu Stafainn. Oh no, we're almost in Edinburgh. Oops. Loose powder air rathad trang mar seo. 'S dòcha gum fàg sinn am pàirt sin a-mach. Right. Okay, a-niste. Air contour. Càit a bheil mo bhruis? Ò, tha mi beagan snubbach. Oh no. A-niste. Blush. Càit a bheil mi? Oh, sweating. Math blàth a-staigh seo, nach eil? Tha blàth. Right, highlighter a-niste. Oh my gosh. Hot mess, huh? Mess, gee. Okay. Mascara. Och, tha mo chasan goirt. Tha mi ro bheag. So, tha mi air na tippy toes agam, tha mi air a bhith air na tippy toes agam airson uair a thìde. Air sgàth 's gum biodh e ro ìseal airson an stuth agam a chumail. Ah, cò tha tuiteam? Oh my God. 'S dòcha nach bi sùilean agam às dèidh seo. Okay. Here we go. Mo lipean. Dol a chleachdadh mo làmh. Like Kat Von D. Liquid liner. Liquid lipstick. That's gonna be bad. Oh no, tha e air mo fhiaclan. Oh no. It's really stressing me out watching this. It's really stressing me out. Oh no. Oh. Oh. That was ready. Oh no, I just made it worse. Oh no. Seo sinn air, oh, oh, ow. Ok, seo sinn a-niste ann an Dùn Èideann agus tha sinn dìreach a' dol air Sràid Lothian. Tha mo mhaise-gnùis deiseil, seallaidh mi dhuibh faisg dè rinn mi. Really loving the eyeliner, top notch. Chan eil an eyeshadow ro dhona, feumaidh mi ràdh, no mo chraiceann, ach feumaidh mi mo liopan a cheartachadh agus mo shùilean a cheartachadh nuair a tha sinn deiseil. Ach yeah, bha sin uabhasach spòrsail, bha e gu math doirbh. Agus yeah, tha mi an dòchas gun do chòrd e riut agus gun robh e beagan èibhinn. Ma chòrd seo riut, oh, abair angle a-rithist. Yeah, ma chòrd am video seo riut, bhithinn-sa gu math toilichte ma fhàgas tu comment no rudeigin mar sin shìos aig a' bhonn, no mas caomh leat seo gu caraid ùr, bhithinn-sa gu math, gu math taingeil, agus chì mi thu an ath thuras. Cheers!